une profonde souffrance en vous et c'est là-dessus qu'il faut se concentrer. Qu'y a-t-il dans la société qui vous répugne autant ? Dites-moi. Ça vient du fait que tous nos héros semblent être des imposteurs. Et le monde lui-même, un énorme canular. On se spamme les uns les autres avec un tas d'opinions minables qui voudraient se faire passer pour de vraies idées, avec des réseaux sociaux qui simulent l'intimité. On préfère vivre sous sédatif parce que ça fait mal d'affronter le monde tel qu'il est, parce qu'au fond, on est tous des lâches. Je l'emmerde, la société. Ttxemmimeɣ f asmi ara mmteɣ, ṛṛuḥ-iw s anda ara iṛuḥ. Mi ara ṭṭir ara srifgeɣ, neɣ ad kfun fell-i leǧruḥ, wissen din ma ad imɣureɣ, neɣ ad d-qqleɣ d amecṭuḥ, neɣ ass-n ara d-laleɣ, ad d-afeɣ iman-iw di dduḥ. Ma yella din ara d-laleɣ, ttxemmimeɣ anwa i yi-iṛebbin. Cukkeɣ din ad ggujleɣ, ur ttafeɣ ara lwaldin, wissen ma ad ttnernayeɣ, neɣ cukkeɣ ulac leɛmeṛ din, wissen s wul-iw ma ad ḥasseɣ, a wi ihedṛen d lmeytin. Wissen din amdan amek, ma ibeddel neɣ yeqqim akken. Wissen ma yella di tɣimit i sɛeddayen lewqat-nsen, wissen ma tella targit, neɣ kkren-d asmi mmuten, wissen ma cfan di ddunit, neɣ ɣilen din i lulen. Wissen din amek i ttilin, ma qeṭṭun ttsewwiqen, wissen ma yella kerzen s tyugwin, ma megren timẓin irden, wissen ma yella ttnadin ɣef uẓar n umezruy-nsen, wissen ma qwant tmeslayin, neɣ yiwet i ttmeslayen. Wissen ma yella din zzman, neɣ cukkeɣ ḥebsen lewqat. Wissen amek i leḥḥun wussan, ma yella ar deffir neɣ ar zdat. Wissen ma llan igenwan, iṭij, tiziri, tafat. Wissen ma ihellek wemdan, neɣ i lebda ur yettmettat. Wissen ma yella laman, asirem, lehna, lḥeqq. Wissen tayri ma tesɛa amkan, deg wulawen ma tḥerreq. Wissen ma yella tin i d iyi-ǧǧan, ad tt-yaf wul ma ad tt-yeɛceq, neɣ lḥedd-iw d aẓekka kan, yecban lbir lɣamaq, lɣamaq, lɣamaq.